Dann haben wir noch als Info, am Ende des Vortrags wird es heute keinen individuellen Pass geben, also die Energieübertragung, sondern einen kollektiven Pass. Ja, wie die meisten von uns, die hierher regelmäßig kommen, schon kennen. Ich denke, damit sind wir mit den Ankündigungen fertig. Und nun, bevor wir beginnen, möchten wir natürlich gemeinsam beten. Und an der Stelle, lasst uns einen Moment die Augen schließen, tief durchatmen und innerlich zur Ruhe kommen. Geliebter Meister Jesus, wir danken dir für die Gelegenheit, heute hier zusammen zu sein und einen Abend des Lernens und des Friedens zu erleben. Bitte inspiriere unsere Freundin Joselma bei ihrem Vortrag und auch uns, damit wir mit offenen Herzen deine Botschaft der Liebe, der Geduld und der Frieden aufnehmen können. Danke für deine Gegenwart und deinen Schutz. Amen. Der Vortrag wird auf Portugiesisch gehalten und von unserer lieben Karin ins Deutsch übersetzt. So, liebe Joselma, herzlich willkommen bei Saja. Wir freuen uns sehr, dass du heute bei uns bist. Und nun, das Wort gehört dir. Stehen. Gente, é uma alegria muito grande estar aqui com vocês. Das ist eine sehr große Freude, heute wieder bei euch sein zu dürfen. E os amigos espirituais me sugeriram hoje Die spirituellen Freunde haben mir vorgeschlagen, heute que eu começasse falando um pouco porque estou aqui na Alemanha, porque estou aqui em Berlim. dass ich heute ein bisschen erzähle, warum ich hier in Deutschland bin, warum ich heute hier in Berlin bin. Na verdade, tudo começou com trabalho. Ja, alles hat mit Arbeit begonnen. O Evangelho, a doutrina espírita nos recomenda sempre colocar em prática a caridade na medida do possível. Das Evangelium oder die spiritistische Lehre empfiehlt uns immer, dass wir das auch in die Praxis umsetzen, soweit es uns möglich ist. Uma pessoa amiga, escultora, muito conhecida no Rio de Janeiro, passou por um problema difícil, emocional. Eine gute Freundin von mir aus Rio, eine, sag mal, Bildhauerin, hatte ein sehr schwieriges emotionelles Problem zu durchstehen. Sendo espírita, os amigos, os companheiros, me pediram que eu procurasse ajudar na medida do possível. Da ich Spiritistin bin, hatten mich die geistigen Freunde darum gebeten, dass ich so gut es mir möglich war, ihr half. Durante um ano, eu saía de Belo Horizonte de manhã, na sexta-feira, e passava o dia no Rio, saía à noite, chegava cedo no Rio, passava o dia cuidando dessa pessoa e voltava na outra noite. Decorou? Also ein Jahr lang bin ich freitags immer von Belo Horizonte nach Rio gefahren, habe dort den Tag verbracht und bin dann quasi am anderen Abend wieder zurückgefahren. Also an einem Abend hin, um morgens dort zu sein und am darauffolgenden Abend wieder zurück. Eu passava 2 noites na estrada, né? Uma para ir, outra para voltar. Ich habe also jeweils 2 Nächte oder Abende auf der Straße verbracht, einmal auf der Hinfahrt und einmal auf der Rückfahrt, dann ist es sehr weit. E após um ano eu fazendo isso, ela começou a melhorar e eu passei aí, em vez de
toda semana, aliás, de 15 em 15 dias, eu passei aí uma vez por mês. Nach einem Jahr, nachdem ich das also ein Jahr lang gemacht hatte, ging es ihr langsam besser und statt nur alle 14 Tage zu fahren, bin ich dazu übergegangen, einmal im Monat hinzufahren. E eu não via melhoras na condição emocional dela. Ich habe keine, Eu não via melhoras. Okay. Ich habe keine Verbesserung in ihrem emotionellen Zustand gesehen. Quase 2 anos depois, ela começa a reagir e volta ao trabalho. Fast 2 Jahre danach begann sie also wieder zu reagieren und begann wieder zu arbeiten. E famosa como é, ela foi convidada para representar o Brasil numa exposição que tem na Alemanha de 7 em 7 anos, uma exposição de arte e cultura. Da sie sehr berühmt war, wurde sie eingeladen, Brasilien hier in Deutschland auf einer Kunstausstellung zu vertreten, die nur alle 7 Jahre stattfindet. Me fugiu agora o nome da cidade, mas é uma lá, hein? Não. Kassel, perfeito. Genau. E ela me disse, eu fui convidada a representar o Brasil e eu vou, mas eu não tenho condições de ir sozinha. E eu já comprei sua passagem e já reservei hotel para você. Ja, sie sagte mir also, ich wurde eingeladen, Brasilien auf dieser Ausstellung zu vertreten in Kassel, aber ich fliege nicht alleine. Ich habe dein Ticket schon gekauft und wir fahren beide. Eu fiquei muito assustada porque eu nunca imaginei vir para a Alemanha ou outros países que eu achava que negro não podia ser feliz aqui. Traduz tudo. Ich hatte mich sehr erschrocken, weil ich niemals erwartet hätte, dass ich jemals nach Deutschland oder ein anderes Land reisen würde, in dem ich dachte, dass man mit schwarzer Hautfarbe vielleicht nicht ganz so glücklich wäre. Mas eu tinha uma grande amiga aqui na Alemanha que todas as vezes que ia a Belo Horizonte tentava falar comigo. Ich hatte hier in Deutschland eine sehr gute, große Freundin, die immer, wenn sie nach Brasilien reiste, versuchte mich in Belo Horizonte zu treffen. E eu fiquei muito assustada com a artista e disse para ela, se eu conseguir receber um passe na Alemanha, eu vou, que a minha amiga espírita, todos conhecem a minha amiga, já desencarnou. War also so ein bisschen erschrocken mit der Aussicht auf diese Reise nach Deutschland, aber ich dachte mir, okay, wenn es eine Möglichkeit gibt, dass ich hier in Deutschland einen Pass, also Energieübertragung bekommen kann, dann fliege ich. Ich wusste ja, dass meine Freundin, die auch Spiritistin war, hier lebte. Inzwischen ist sie schon in der geistigen Welt. E eu vim de Belo Horizonte à Alemanha sozinha, sem saber como é que eu ia me virar, mas vim. E me virei. So alleine von Belo Horizonte nach Deutschland gereist, ohne zu wissen, ob ich hier klarkomme. Aber es hat geklappt. Aprendi a achar o lugar no trem, a cidade, tudo. Eu fui aprendendo por intuição e deu certo. Ja, ich habe also gelernt, mit der Bahn zu fahren, mich dort zurechtzufinden und so, ja, bin intuitiv vorgegangen und porque eu estava sozinha, porque a artista veio na frente para organizar a exposição dela. Ich bin deshalb alleine unterwegs gewesen, weil die Künstlerin schon vor mir gereist war, um ihre Ausstellung vorzubereiten. Então, a minha amiga me recebeu. Acho que muitos aqui a conheceram. A Ênia. A minha amiga me recebeu e eu falei com ela, olha, eu quero encontrar um grupo espírita aqui para receber um passe.
Ja, also meine Freundin hatte mich hier empfangen, das war Enya, einige von euch werden sie kennen. Und ich hatte zu ihr gesagt, also ich möchte hier eine spiritistische Gruppe finden, um einen Pass zu erhalten, Energieübertragung. Ela disse, pode deixar que você vai receber o passe. Sie sagte, mach dir keine Sorgen, deinen Pass bekommst du. E eu chego na casa dela, ela pediu a garagem da vizinha emprestada, porque o marido dela era bravo. Então, ela pediu a garagem da vizinha emprestada. Ich bin also zu ihr nach Hause gekommen und sie hatte die Nachbarin gebeten, dass wir ihre Garage benutzen dürfen, weil ihr eigener Mann ein bisschen kompliziert war. E quando eu chego na garagem, tinha umas 12 pessoas assentadas. Und als ich in der Garage angekommen war, saßen dort ungefähr 12 Leute. Eram representantes dos vários grupos espíritas da Alemanha. Und das waren also Vertreter der verschiedenen spiritistischen Gruppen hier in Deutschland. E a partir dali, a Enia disse, eu não posso acompanhar você, mas você vai daqui de trem, você vai descer em... Até esqueci o nome da cidade, da Enia, da Ilta. Você vai descer em Mannheim e lá vai ter uma moça te esperando. Genau, also Enya sagte mir dann, also ich werde dich nicht begleiten können hier, aber du wirst mit dem Zug fahren und wirst nach Mannheim fahren und dort wird dich jemand ganz Besonderes empfangen. E assim eu conheci a Euda. Und so. Dali eu peguei novamente o trem e fui para Kassel. A artista me colocou num hotel alemão, onde não tinha uma viva alma que falasse português. Okay, dann von Mannheim aus bin ich mit dem Zug nach Kassel gefahren und die Künstlerin hatte mich dort in einem Hotel untergebracht, rein deutsch, wo also keine Seele irgendwie Portugiesisch sprechen würde. Eu tinha comprado na banca de revista livrinho que tinha tipo um dicionário alemão-português. Ich hatte an einem Zeitungsstand so ein kleines Büchlein gekauft, das so eine Art Wörterbuch war, Portugiesisch-Deutsch. Eu chegava perto no balcão do hotel e mostrava, eu olhava a palavra em português, o sinônimo, e mostrava o moço o que eu queria. Bin dann also da zum Hoteltresen gegangen, habe mein kleines Büchlein genommen und dann jedes Mal das Wort auf Portugiesisch gesucht und das Synonym auf Deutsch dann dem jungen Mann an der Rezeption gezeigt. Antes, voltando um pouquinho ao Brasil, um jetzt nochmal nach Brasilien kurz zurückzukehren, eu fui até o Chico e falei, eu vou ver se eu vou atender, não era convite da artista, era ordem, eu vou ver se eu vou atender essa criatura. Und als ich noch in Brasilien war, bevor ich gereist war, hatte ich Chico Xavier besucht und hat zu ihm gesagt, ich werde versuchen, dass ich das war eigentlich keine Einladung, sondern eine Art Befehl, also dass diesem Befehl der Künstlerin nachkomme. E antes que eu dissesse a ele o que eu estava pretendendo, ele disse para mim assim, pois é, você vai até a Europa, né? Also das war meine Absicht, das zu fragen, aber bevor ich überhaupt fragen konnte, sagte er bereits, ja, na klar, du reist jetzt nach Europa, nicht? E ele disse, vai onde eu não posso ir e leva o meu abraço para cada um. Und er sagte, reise dorthin, wohin ich nicht selbst reisen kann und übermittle jedem meine Umarmung. Eu vi que eu não tinha por onde escapar. E eu vim. Da habe ich also bemerkt, dass ich mich dem nicht entziehen konnte und so bin ich gekommen. A partir daí, eu conheci outras pessoas e de Berlim a Naila, que era de Belo Horizonte. Von da an habe ich auch andere Menschen hier kennengelernt, hier in Berlin, Naila, die vorher auch in Belo Horizonte gewohnt hatte. E que, inclusive, durante tempo, eu estava num momento material difícil, eu
morei no apartamento dela de graça, bonitinho, durante mais ou menos, acho que 2 anos, parece. Eu fiquei abrigada no apartamento da Naila, em Belo Horizonte. Und Naila hatte mir großzügigerweise ihre Wohnung in Belo Horizonte zur Verfügung gestellt, als ich einen Moment hatte, in dem es mir finanziell nicht so gut ging, und ich habe ungefähr 2 Jahre in ihrer Wohnung gewohnt, kostenlos. Então, a minha vinda à Alemanha e a minha vinda a Berlim não foi simplesmente para eu fazer palestras e levar conhecimento, porque eu sei que vocês estudam mais do que a gente. Das heißt also, ich bin also nicht nur nach Berlin gekommen, um Vorträge zu halten, weil ich weiß, ihr lernt viel mehr als ich oder wir. Teve uma época que a Elda marcou numa época de frio, muito frio. Eu falei, eu não dou conta, eu não suporto frio, eu vou desencarnar. Also, einmal hatte Elda die Reise in einer sehr kalten Jahreszeit organisiert. Ich habe gedacht, das ist mir viel zu kalt, ich werde hier desinkarnieren. E aí, os espíritos não me dão moleza. Die Geistwesen lassen mich da also nicht in Ruhe oder so. Não facilitam. Und machen es mir nicht leichter. Então, os espíritos disseram assim: nós precisamos de você lá na época do frio, da neve. Die Geistwesen hatten mir gesagt, also wir brauchen dich dort, und zwar in der Jahreszeit, wenn es richtig kalt ist. E explicaram por quê. Ja, und sie haben auch erklärt, warum. Na época de neve, muitos que ainda não estão documentados ficam mais retidos em casa, com muita saudade, com muita dor e até um princípio de depressão. Ja, in der Zeit, wenn es wirklich schneit und kalt ist, sind viele, die keine Dokumente haben, ziehen sich zu Hause zurück, gehen nicht raus und werden dann auch zum Teil depressiv. E nós precisamos de você lá porque nós vamos ajudar essas criaturas que passam por problemas depressivos. Ja, und wir brauchen dich dort, weil wir versuchen wollen, diesen Menschen zu helfen, die unter Depressionen leiden. E eu, só de pensar na neve, eu tremia de frio. Eu falei, eu vou desencarnar, mas eles estão mandando, eu vou obedecer. Ja, nur der Gedanke an den Schnee hat mich da also zittern lassen, aber ich dachte, okay, ich werde sterben oder desinkarnieren, aber ich werde fahren. E assim eu comecei a vir todo ano. Teve ano que eu vim mais de uma vez à Alemanha. Foi assim que começou. Não vim para fazer palestras, eu vim pelo trabalho de amor, começando com aquela artista. Ela ficou boa, hoje fica esnobando. Rede Globo, não sei o quê, joias, H externo, para todo lado tem coisas dela e eu fico feliz. Genau. Also damit hat es also angefangen, und seitdem bin ich jedes Jahr nach Deutschland gereist, manchmal auch mehrmals im Jahr, aber eben nicht mit dem Ziel, einen Vortrag zu halten oder Vorträge, sondern wirklich zu arbeiten, zu helfen. Und heutzutage ist auch die Künstlerin, um die es am Anfang ging, der geht's wunderbar, und sie ist da in den Medien präsent und strahlend. Os espíritos me autorizaram a dar o nome dela. Die Geistwesen haben mir erlaubt, ihren Namen zu sagen. Por questão ética, eu estava aqui segurando o nome, pode falar. Ela se chama Iole de Freitas, e se vocês olharem no Google e tudo mais, vocês vão ver o trabalho que ela faz. Okay, ihr Name ist also Iole Freitas. Ich hatte erst aus ethischen Gründen gedacht, ich könnte den Namen jetzt nicht sagen, aber ich habe die Erlaubnis bekommen. Então, ela me trouxe pela primeira vez à Alemanha, e aqui eu encontrei os corações comprometidos com o trabalho, né? Sie hatte mich also das erste Mal nach Deutschland gebracht, und hier habe ich mich also auf die Herzen getroffen, die eben auch Verantwortung mit der Arbeit haben.
E a cada ano que eu venho, a Euda sabe que eu peço, eu quero ir a Berlim. Jedes Jahr, wenn ich komme, er oder weiß das, bitte ich immer darum, nach Berlin kommen zu dürfen. E eu não venho com o objetivo de fazer palestra, porque vocês são estudiosos. Eu venho com o objetivo de rever vocês, conversar um pouco, abraçar vocês. Ich komme also nicht mit der Absicht, hier einen Vortrag zu halten, denn ihr lernt selber sehr viel, sondern ich komme, um euch wiederzusehen, um euch zu umarmen und um mich mit euch zu unterhalten ein bisschen. E a primeira tradutora minha está ali, ó. Meine erste Dolmetscherin ist hier. A Gudrun foi a primeira, você lembra? Não foi? Ela foi a primeira. Primeira vez que eu vim, ela me traduziu. Genau. Das erste Mal, als ich hier war, hatte Gudrun mich übersetzt, beziehungsweise hatte gedolmetscht. Muito bem. Agora nós vamos falar sobre paciência. So, und jetzt werden wir über die Geduld sprechen. Então, me dá meu papel aí, por favor. Ainda Debaixo da bolsa. Tá, eu trouxe anotado, porque ela teve que anotar. Você sabe que eu não falo com papel. Mas para ficar bonitinho. Ai, fala. Ich habe jetzt meine Unterlagen ausgepackt, weil wir uns abgestimmt hatten, aber eigentlich wisst ihr, dass ich eigentlich nicht mit dem Papier spreche, aber mal sehen. Muito bem. O que é a paciência? Nós vamos falar sobre ela um pouquinho. Ja, was ist also die Geduld? Wir werden ein bisschen darüber sprechen. Para a gente encontrar a paciência, nós precisamos fazer um diálogo com a nossa condição íntima, conversar conosco mesmo. Um zu verstehen, was Geduld ist, müssen wir einen inneren Dialog führen, müssen uns ein bisschen mit uns selbst unterhalten. E quando nós conversamos com nós mesmos, nós percebemos o quanto a gente precisa melhorar. E aí começa a compreender o outro. Wenn wir mit uns selbst sprechen, dann merken wir, wo wir uns verbessern müssen, und dann fällt es uns auch leichter, den anderen zu verstehen. E quando a gente compreende o outro, a gente tem mais paciência com ele. Und wenn wir den anderen verstehen, dann haben wir auch mehr Geduld mit ihm. E a paciência, a palavra significa ciência da paz. Und Geduld, wenn man das portugiesische Wort Paciência auseinander nimmt, dann bedeutet das Wissenschaft des Friedens. E é interessante que quando a gente é impaciente, nós passamos a ter uma inconsistência em nós. A gente oscila na nossa maneira de ser. Das ist also interessant, wenn wir ungeduldig sind, dann erschaffen wir so eine Unstimmigkeit in uns selbst und beginnen da so zu oszillieren. A impaciência quebra o nosso ritmo de vida. Die Ungeduld durchbricht unseren Lebensrhythmus. É interessante que eu não sei nem por que ela pediu para falar sobre impaciência. Das ist interessant, ich weiß überhaupt nicht, warum Lucélia mich gebeten hat, über Geduld zu sprechen. A notícia que eu tenho é que vocês aqui são todos pacientes. Die Information, die ich habe, ist, dass ihr alle hier geduldig seid. Nós temos que aprender que tudo o que acontece tem uma razão de ser. Wir müssen lernen, dass alles, was geschieht, seinen Grund hat. E que nada acontece sem a permissão de Deus. Und dass nichts ohne die Erlaubnis Gottes geschieht. Se as coisas têm uma razão de ser, nós não precisávamos ficar impacientes quando elas acontecem. Ou não deveríamos ficar impacientes. Dá para traduzir? Ja. Wenn die Dinge, die geschehen, also ihren Grund haben, dann brauchen wir auch nicht ungeduldig zu sein, wenn sie geschehen. E quando a gente vai tendo paciência, nós vamos identificando
nas várias situações, os graus de dificuldade das pessoas. Und wenn wir Geduld haben, dann werden wir in den verschiedenen Situationen erkennen, auf welchen Stufen die Menschen Schwierigkeiten haben oder wo die selber angesiedelt sind. A gente não tem muito motivo para perder a paciência, não. Wir haben nicht viele Gründe, um die Geduld zu verlieren. Só tem isso, olha só. Desafios, Also es gibt nur die paar folgenden Herausforderungen, perturbações, Störungen, antagonismo, quer dizer, confrontos, né? Antagonismen, also Inquietações, Unruhen, rebeldia das pessoas em nossa volta, Auflehnung der Menschen um uns herum, provas de todo jeito que a gente enfrenta, Prüfungen jeglicher Art, denen wir uns gegenübersehen, desencantos, desilusões, so Enttäuschungen, Desillusionen, tribulações as mais diversas, die verschiedensten Trübsale, dificuldades, Schwierigkeiten, exigências, Anforderungen, preterições, pessoas que abrem mão da gente, né? Situationen, in denen wir übergangen werden, Problemas e prejuízos, Probleme und Schäden, infortúnios, Unglücksfälle, desilusões, Desillusionen, quedas, desastres, Stürze, Katastrophen, rixas, Streitigkeiten, deserções. Abkehrungen. Qual de nós não se sentiu surpreso com alguém próximo que nos abandonou? Quem de nós não passou por isso? Wem von uns ist es noch nicht so gegangen, dass sich plötzlich jemand von uns abgewendet hat? Desacordos, irritações, Also Unstimmigkeiten oder Meinungsverschiedenheiten, golpes, Schläge, leviandades. Leichtsinn. Tem alguém que falou baixinho ali, eita! Tempestade de sentimento, Dann Stürme des Gefühls, frustrações, Frustrationen, desvinculações violentas, mit erschütternden Trennungen übersetzen, desvarios. Verirrungen. A gente quase que só tem motivo para ficar impaciente, né? Wir haben also fast nur Gründe, um ungeduldig zu sein, oder? Mas, apesar de tudo isso que eu falei e muito mais, Weil trotz all dem, was ich gerade gesagt habe und viel mehr, nós precisamos registrar que tudo o que acontece tem uma razão de ser. wir müssen also verinnerlichen, dass alles, was geschieht, seinen Grund hat. E apesar de todas essas dificuldades, Und trotz all dieser Schwierigkeiten nós precisamos seguir em paz. müssen wir also unseren Weg in Frieden fortsetzen. E acima de tudo, ter paciência com nós mesmos. Und vor allem müssen wir Geduld mit uns selbst haben. Às vezes a nossa impaciência começa com a impaciência com nós mesmos. Ja, manchmal beginnt unsere Ungeduld mit der Ungeduld, die wir uns selbst gegenüber haben. A gente começa a se incomodar com as pessoas porque nós estamos incomodados. Ja, wir beginnen also die Menschen stören uns irgendwie, weil wir uns selbst stören. E nós perdemos muito tempo com isso. Und wir verlieren damit viel Zeit. A autopaciência é caridade com nós mesmos. Die Selbstgeduld, die Geduld mit uns selbst, ist eine Wohltätigkeit uns selbst gegenüber. O que eu mais acho ruim na doutrina espírita é que ela faz a culpa cair toda em nós mesmos. Also was ich am schlimmsten in der spiritistischen Lehre finde, ist, dass die Schuld immer auf uns selbst fällt.
Eu falo que o outro está me provocando. Aí ele fala, mas é você que tem que ter calma, é você que está em paz. Não é o outro, sou eu. Ich sage, also der andere provoziert mich und dann wird mir gesagt, nein, du bist es, die sich beruhigen muss. Dabei ist es doch der andere. Todas essas situações criam condições de nós nos entendermos melhor. Und all diese Situationen erschaffen Bedingungen, dass wir uns selbst besser verstehen. E eles passam a ser suporte para a nossa vida. Die Situationen werden Unterstützung oder unterstützen für unser Leben. Se eu não tiver essa tranquilidade comigo, wenn ich also nicht diese Ruhe mir gegenüber selbst habe, eu vou jogar tudo no meu corpo, na minha saúde. Dann werde ich das alles an meinen Körper weitergeben und an meine Gesundheit. Eu, durante 2 anos, eu tive um problema que eu tinha as mãos assim, eu não levava a comida à boca. 2 Jahre lang hatte ich ein Problem, also ich konnte die Hände nur so halten und konnte mir also nichts zu essen in den Mund stecken. E eu fazia exame de sangue, buscava, nada me dizia a causa daquele. Eu estava em pé, eu caía, meu joelho dobrava, eu caía ao chão. Ich habe Blutuntersuchungen gemacht, andere Untersuchungen, aber nichts hatte zu irgendeinem Ergebnis geführt. Auch meine Knie hatten nicht standgehalten, ich bin also immer hingefallen. Depois de procurar tanto médico, alguém me disse, eu ainda não era espírita. Depois de procurar tanto médico, alguém me disse, tem um farmacêutico espírita ali. Nachdem ich viele Ärzte aufgesucht hatte, und zu der Zeit war ich selber noch keine Spiritistin, also nachdem ich all diese Ärzte aufgesucht hatte, sagte mir jemand, da und da gibt es einen spiritistischen Apotheker oder Pharmazeuten. E eu tinha pavor, eu tinha medo, pavor de espírito. Ich hatte wirklich Angst vor Geistern. E eu falei, mas o jeito é eu ir nesse homem, porque eu 2 anos ninguém acha o meu problema. Und ich habe gedacht, okay, mir bleibt nichts anderes übrig, als diesen Mann aufzusuchen. Dann ich hatte 2 Jahre und mit diesem Problem verbracht und niemand konnte mir helfen. E foi uma época muito difícil para mim, porque até para alimentar, eu tinha uma irmã muito brava, ela dizia, isso é manha dessa crioula, ela não quer trabalhar. Das war eine sehr schwierige Zeit für mich, also selbst um mich zu ernähren. Und ich hatte eine Schwester, die gesagt hatte, das ist also eine Manie dieser Kreole, die will nicht arbeiten. E às vezes ela deixava a comida ser levada para mim lá no quarto, 2 horas da tarde, 2h30, lá em Minas a gente almoça cedo, né? 11 horas. E eu ficava morrendo de fome, mas não dava conta. E ela dizia que era manha. Und sie hat also absichtlich mich immer auf mein Mittagessen warten lassen. Also in Belo Horizonte essen wir sehr früh zu Mittag und sie hat mir dann erst 14:30 Uhr bringen lassen, weil sie eben dachte, das sei mit Absicht. Então, eu fui no farmacêutico espírita, assim mesmo. Morrendo de medo de espírito, mas eu fui. Ich bin also zu dem spiritistischen Pharmazeuten gegangen, vor Angst fast gestorben, aber ich bin hingegangen. E eu cheguei lá e o homem foi me olhando e falou assim, você é muito perfeccionista. Ich bin also hingegangen und der Mann schaute mich an und sagte, du bist sehr perfektionistisch. Você está assim porque você exige demais das pessoas. Es geht dir so, oder du bist in diesem Zustand, weil du zu viel von den Menschen verlangst. E eu por dentro fiquei brava. Eu falei, alguém vem na minha frente, vai ver que quem me ensinou a vir aqui, contou para ele essas coisas que eu sinto. Ich war also außer mir, weil ich dachte, also muss ja jemand vor mir hier hingegangen sein und ihm erzählt haben, was ich so mache. E ele, em vez de me dar remédio, ele me deu o Evangelho segundo o Espiritismo. Und er, anstatt mir ein Medikament zu geben, gab mir das Evangelium im Lichte des Spiritismus.
E da outra vez é que ele me deu lá umas injeções e eu comecei a melhorar. Und dann ein anderes Mal gab er mir einige Spritzen und es ging mir langsam besser. Então, minhas mãos que eram assim, eu não fazia isso, ó, né? Posso me movimento de toda forma. Ja, meine Hände, die vorher wirklich so steif waren, sind jetzt wieder ganz, wie ihr seht, ich bewege mich jetzt in alle Richtungen. E eu comecei a me analisar e vi que eu era uma chata. Begann also mich selbst zu analysieren und merkte, dass ich ziemlich nervig war. Eu não sei como é que as pessoas me aguentavam. Ich weiß nicht, wie die Menschen mich ausgehalten hatten. Por exemplo, só um exemplo. Eu encerava a sala da minha casa e punha paninho para as pessoas entrar com terra. Não era nem exigente, né? Hatte also in meinem Wohnzimmer da immer so einen Lappen liegen, damit die Leute da sich gebonert, Entschuldigung, um das zu bonern. E a partir daí, eu comecei a exigir menos das pessoas e comecei a exigir menos de mim, porque eu exigia muito de mim. Und da habe ich also begonnen, weniger von den anderen zu verlangen und auch weniger von mir selbst zu verlangen, denn ich habe wirklich viel von mir verlangt. E ali eu vi que a paciência é que foi fazendo com que eu melhorasse. Und da habe ich bemerkt, dass es die Geduld war, die mir geholfen hat und es mir dann besser gingen ließ. E algumas pessoas dizem, não, Joselma trabalha demais, corre demais. Und einige Menschen sagen, Joselma arbeitet zu viel, sie rennt zu viel. Mas eu sei o quanto é difícil você ficar 2 anos dependendo de alguém até para comer e tomar uma água. Ja, aber ich weiß, wie schwierig es ist, 2 Jahre lang in der Situation zu sein, in der man immer von anderen abhängt, selbst um einen Schluck Wasser zu trinken. Então, gente, evoluir é uma escolha, é uma opção individual. Das heißt also, sich fortzuentwickeln ist eine Wahl, ist eine individuelle Entscheidung. Sair da depressão, nós temos que querer sair. Um aus der Depression herauszukommen, müssen wir herauskommen wollen. Ter paciência com quem está à volta depende de nós querermos. Um Geduld mit den anderen zu haben, das heißt, wir müssen selbst wollen. E se a gente olhar para a natureza, tudo na natureza tem paciência e tem o seu tempo certo. Wenn wir uns die Natur anschauen, alles in der Natur hat Geduld und hat seine Zeit. Por que nós não podemos também ter a paciência da natureza? Warum können wir nicht auch die Geduld der Natur haben? A impaciência, ela tenta acelerar processos que não são aceleráveis. Die Ungeduld versucht, Prozesse zu beschleunigen, die sich nicht beschleunigen lassen. A impaciência contraria a lei divina. Die Ungeduld ist gegen das göttliche Gesetz. E às vezes nós impomos uma maneira de ser nas pessoas que não dão conta daquilo. Und manchmal drängen wir den Menschen eine Art zu sein auf, die damit gar nicht klarkommen. Ao contrário, a paciência nos aquieta os ímpetos. Und im Gegenteil beruhigt die Geduld unsere Impulse. E a gente aprende a escutar o outro. Und wir lernen, dem anderen zuzuhören. E com isso, a nossa energia, todos nós sabemos que nós movimentamos e somos compostos de energia. Wir alle wissen ja auch, dass wir alle aus Energie bestehen und diese auch bewegen und damit beruhigen wir auch diese. E aí as nossas energias são usadas para o que realmente é necessário. Ja, und dann werden unsere Energien dafür eingesetzt, was wirklich notwendig ist. Então, isso nos ensina a importância da paciência. Das lehrt uns also die Bedeutung, die Wichtigkeit der Geduld.
Aquela oração da paciência, acho que eu leio em português, depois você fala em alemão, fica melhor. Você Pode tem ser. ela aí? Tem. Alemão? Tem. Não preciso falar picadinho, não, né? Eu peguei uma oração da paciência. Eu vou ler em português e depois ela fala em alemão. Ich habe ein Gebet über die Geduld rausgesucht und ich werde das zunächst auf Portugiesisch im Ganzen lesen und ich werde es dann auf Deutsch vorlesen, damit das nicht so abgehackt ist. Senhor, dá-me calma para esperar pelo tempo certo de todas as coisas. Nenhuma aflição compensa, nenhum desespero resolve as dificuldades. Dá-me maturidade para entender que nem tudo sairá como desejo, pois nem tudo é responsabilidade das minhas mãos. Que os meus momentos de espera sejam ativos. Que eu faça tudo o que estiver ao meu alcance e dever. Mas ajuda-me a soltar tranquilamente as rédeas daquilo que eu não posso controlar. Ensina-me a confiar nas tuas providências, como a natureza confia, sem aflição. E se o ímpeto para o desespero vier, ajuda-me a recobrar os sentidos imediatamente, para que eu possa parar, respirar e agir melhor. Deixa eu sentar que as perninhas doeram. Pronto, agora. Pode deixar, obrigada. Você espera um pouquinho só? Espero. Você vai ficar aí sentadinho? Posso, mas agora é ela que vai. Você vai lá. Pode, ela aí? Vem, Karen. Ich komme. Da falta um pouquinho. Senhor. Hã? Quer continuar? Oh, a gente para aqui. Okay. Vai. Vai com paciência. Genau, mit Geduld. Mit Geduld trage ich das jetzt also auf Deutsch vor. Das Gebet der Geduld. Okay. Herr, gib mir die Ruhe, auf die rechte Zeit aller Dinge zu warten. Okay. Keine innere Unruhe lohnt sich. Keine Verzweiflung löst die Schwierigkeiten. Gib mir die Reife zu verstehen, dass nicht alles so geschehen wird, wie ich es mir wünsche. Denn nicht alles liegt in der meiner Hände. Mögen meine Zeiten des Wartens aktiv sein. Möge ich alles tun, was in meiner Reichweite und Pflicht liegt. Aber hilf mir, die Zügel dessen, was ich nicht kontrollieren kann, ruhig loszulassen. Lehre mich, auf deine Fügungen zu vertrauen, so wie die Natur vertraut, ohne Unruhe. Und wenn der Impuls zur Verzweiflung aufkommt, hilf mir sofort wieder zur Besinnung zu kommen, damit ich innehalten, atmen und besser handeln kann. Pode falar e agora aí nós trocamos. Você fala na língua. Ou você quer que eu fale primeiro? Tá. É porque eu acabei soltando um pedaço. Eu bem ouvi, falei, tá faltando. Genau, ein kleiner Teil folgt noch. Quer que eu troco, que eu vou lá? Se você estiver cansado, pode ficar aí. Não vai criar problema para você lá, não? Não, o pessoal talvez queira te ver, mas eu posso trazer depois. Vamos lá. Pronto. Tudo bem. É só um pedacinho aqui que falta. Desculpe, gente. Que ao lembrar-me da tranquilidade da tua fala e da serenidade do teu olhar, Senhor, que eu sinta o alívio de reconhecer que Deus está ciente de tudo o que me acontece e sempre colocará algum auxílio no meu caminho. Se é necessário esperar, eu espero.
E sei que a vitória sobre essa dificuldade vai me fazer muito mais forte e feliz. Eu posso esperar em paz. Okay, also. Wenn ich mich an die Ruhe deiner Worte und die Gelassenheit deines Blickes erinnere, Herr, möge ich die Erleichterung spüren, zu erkennen, dass Gott alles weiß, was mir geschieht und mir stets Hilfe auf meinen Weg stellt. Wenn es notwendig ist zu warten, dann warte ich. Und ich weiß, dass der Sieg über diese Schwierigkeit mich viel stärker und glücklicher machen wird. Ich kann in Frieden warten. E aí? Eu acho que com essa... Não, agora eu já estou terminando. Agora, na hora das perguntas, aí sim. Tá bom? Então, com esta... Quer ir para o lado de lá? Eu te espero. Paciência. Tá bom aqui. Com esta pequena reflexão, Also mit dieser kurzen Reflexion eu trago para vocês o convite para exercitar a paciência. lade ich euch ein, euch in Geduld zu üben. Não é fácil e não é simples, Es ist mas precisamos começar. weder einfach noch leicht, aber wir müssen damit beginnen. Não é justo que tanto que recebemos de Deus, nós possamos desperdiçar com o nosso temperamento difícil. Es ist nicht gerecht, dass mit all dem, was wir von Gott bekommen, dass wir all das durch unser schwieriges Temperament verschwenden. E muitas vezes esse exercício de paciência nos libera até de tratamentos intensos. Und häufig, wenn wir uns in Geduld üben, befreit uns das von intensiven Behandlungen. Porque quando eu melhoro, tudo à minha volta melhora. Denn wenn ich mich verbessere, dann verbessert sich alles um mich herum. E não nos esqueçamos que tudo o que passamos tem uma razão. Und vergessen wir nicht, dass alles, was geschieht, einen Grund hat. Isso não é fatalismo, é lei divina. Das ist kein Fatalismus, das ist das göttliche Gesetz. Porque tudo o que acontece gera consequência. Denn alles, was geschieht, zieht eine Konsequenz nach sich. E se eu quero estar em paz, eu tenho que buscar essa paz em torno de mim. Und wenn ich in Frieden sein möchte, dann muss ich diesen Frieden um mich herum suchen. E a gente vai começar lidando com mais paciência com os que estão mais próximos de nós. Und wir werden damit beginnen, diejenigen, die uns am nächsten sind, am nächsten um uns herum, mit Geduld zu behandeln. E eu vou contar para vocês, fechando o assunto. Zum Abschluss wollte ich etwas erzählen. Antes de viajar, eu pensei assim, eu estou com medo da minha irmã desencarnar enquanto eu estou fora. Bevor ich abgereist bin, hatte ich gedacht, ich habe Angst, dass meine Schwester desinkarniert, während ich weg bin. Aquela irmã que falava que era mãe minha. Ja, das war also die Schwester, die mich damals so behandelt hatte. Ela está agora com 90 anos. Sie ist jetzt 90 Jahre alt. E antes de vir para cá, eu fui até a casa dela, a abracei e dei um beijo nela, e ela regalou os olhos, encheu os olhos d'água, não disse quase nada, mas sentiu o meu amor e o meu carinho. Und bevor ich also abgereist bin, habe ich sie besucht, habe sie umarmt und ihre Augen füllten sich mit Wasser und sie, oder mit Tränen, und sie
Sie hat verstanden, hat meine Liebe verstanden. Nós temos que dar o primeiro passo. Wir müssen den ersten Schritt machen. Abrir caminho para que o verdadeiro amor se instale. Ja, wir müssen den Weg öffnen, damit sich die wahre Liebe dort installieren kann. E eu não falo nem em amor. Eu estou falando em caridade de compreender o outro que está tirando a nossa paciência. Ich spreche nicht mal von Liebe an sich, sondern von Nächstenliebe, Wohltätigkeit gegenüber dem anderen, der unsere Geduld braucht. Porque hoje eu sei que ela foi instrumento para eu evoluir. Denn heute weiß ich, dass sie ein Instrument für mich war, um mich weiterzuentwickeln. E a alegria que enche o coração da gente quando a gente chega nesse ponto é grande demais. Und diese Freude, die einem das Herz erfüllt, wenn man an diesem Punkt angelangt ist, ist also unglaublich. E eu convido cada um de vocês a rever a intimidade e ver onde é que vocês podem melhorar a paciência. Und ich lade jeden von euch ein, das Innerste zu betrachten und zu sehen, wo können wir uns in der Geduld verbessern. Que Deus nos abençoe. Muita paz. Muita paciência. Also, möge Gott uns segnen mit viel Frieden und viel Geduld. Agora vai para as perguntas, né? Genau. Okay, jetzt haben wir die Gelegenheit, an Joselma Frage zu stellen, aber bitte ganz kurz, keine lange Frage, oder? Objektiv und über das Thema. Marisa, bitte. Por favor, Tá. curiosidade, quando você ficou doente com aquelas mãos, assim, era uma influência espiritual ou era uma auto-obsessão sua de autoperfeccionismo? Tá, Sim, por vai, favor. como é que vai fazer aqui? Traduz a pergunta. Als Super. sie krank war, mit dieser Mhm. für 2 Jahre, war sie spirituell mit Obsession beeinflusst oder war eine Auto-Obsession wegen ihres Perfektionismus? Deixa eu ver. Genau, wir installieren das hier nur kurz. Aham. Perfekt. Na época, os médicos classificaram como artrite reumatoide. Ja, damals haben die Ärzte das als rheumatische Arthritis eingestuft. Só que nós sabemos que a artrite reumatoide ela permanece. A pessoa não se cura plenamente dela, nós sabemos. Also wir wissen, dass man davon nicht wirklich geheilt wird, sondern dass diese rheumatische Arthritis bleibt. E um médico já me disse assim: você nunca teve artrite reumatoide, do jeito que você anda e se movimenta. Ja, und ein Arzt hat mir schon mal gesagt, also du hattest niemals eine rheumatische Arthritis, so wie du läufst. Não era um processo obsessivo. Es war kein obsessiver Prozess. Era uma energia mal utilizada em mim. Aquela impaciência, aquela raiva. Eu tinha raiva das pessoas que arranhavam o chão, por exemplo. Então aquilo tudo se concentrava no meu sistema nervoso e alcançava alguns órgãos do meu corpo físico. Das war also eine Energie, die ich schlecht genutzt hatte. Ich war wirklich sehr ungeduldig, ich war wütend auf die Leute, die den Fußboden zerkratzt hatten und das hat verschiedene Organe beeinträchtigt. É isso. Acho que tinha uma pergunta lá atrás. Mas, Eduardo? Ja. Nós sabemos que tudo tem uma causa, Uhum. mas como ter paciência diante de tragédias humanitárias sem cair na indiferença? Wir wissen ja, dass alles einen Grund hat. Aber meine Frage ist, wie können wir angesichts der humanitären Katastrophen Geduld haben? Eu vou fazer uma pergunta que é quase o contrário dessa.
Ich werde eine Frage stellen, die fast das Gegenteil von dieser ist. O que você ajudaria perdendo a paciência diante de uma tragédia? Inwiefern würdest du helfen, wenn du die Geduld angesichts einer Tragödie verlieren würdest? Ao contrário, se nós cultivarmos a paciência, nós vamos colaborar com nossas energias, com nossas preces, com nossas vibrações. Wenn wir im Gegenteil die Geduld bewahren, dann wirken wir mit, also durch unsere Gebete, unsere guten Energien. Isso não quer dizer que nós vamos aplaudir a tragédia. Das bedeutet nicht, dass wir der Tragödie applaudieren sollen. Mas a doutrina nos explica que tudo tem uma razão de ser. Aber die spiritistische Lehre sagt uns, dass alles seinen Grund hat. E aqueles espíritos que estão no momento sendo vítimas, ou sempre em todas as tragédias, esses espíritos vítimas das tragédias, Und die Geistwesen, die Opfer der verschiedenen Tragödien sind, eles ou estão ajustando compromissos do passado, die sind entweder dabei, Verantwortungen aus der Vergangenheit aufzulösen, ou são espíritos voluntários oder das sind freiwillige Geister, que se dispõem a vir com os que serão vítimas, die also dazu bereit sind, mit denen herzukommen, die Opfer sind, para que eles possam ser, inclusive, elementos do grupo que ajudem o grupo no momento da desencarnação. damit sie dann auch also unter anderem Elemente der Gruppe sein können, die diesen Gruppen im Moment der Desinkarnation helfen. Eu não sei se vocês alcançaram o que eu disse, senão eu torno a explicar. Ja, ich weiß nicht, ob das verständlich war, sonst erkläre ich gerne ein bisschen mehr. Os espíritos, em toda tragédia tem espíritos voluntários. Jede Tragödie, Katastrophe hat, bei der sind freiwillige Geistwesen involviert. Assim como, por exemplo, num medicamento novo, os laboratórios convocam voluntários que queiram fazer o teste. Wie bei neuen Medikamenten, Labore Freiwillige suchen, die diese Medikamente testen. No planejamento de situações que vão acontecer na Terra, existem os espíritos que se dispõem a ser voluntários para servirem de testes, servirem de referência e ajudar os que estão lá dentro, as vítimas. Na época da Covid aconteceu muito. Espíritos voluntários que foram também vítimas para envolverem os outros num processo de liderança, sem revolta, quando eles retornaram, quando desencarnaram. Falei muito, né? Mas deu para... Ich fasse es zusammen. In jeder Tragödie... É um resumo. Genau. Also im Prozess des Entstehens gibt es immer freiwillige Geistwesen, die davon ebenfalls betroffen sein werden, aber die auch wie so eine Art Testperson mit dabei sind, um auch voranzugehen und den anderen Opfern zu helfen in der Situation. Ok. Entendi tudo. Entendi nada. Carol, e depois Sandra. Eu queria perguntar como que a gente... Mais alto? Como que a gente lidar com uma situação que a gente quis alcançar a vida inteira e de repente começa a perceber que quando essa situação acontece, a impaciência começa a estragar o prazer e começa a dificultar o que a gente sempre quis alcançar. Also die Frage war, wie geht man am besten mit einer Situation die man sein ganzes Leben lang schon erreichen wollte und dann trifft sie ein und dann fängt die Ungeduld an, es kaputt zu machen, bevor es eigentlich überhaupt blühen kann.
Pode? Por isso eu disse que nós temos que cultivar paciência com nós mesmos primeiro. Deswegen habe ich gesagt, es ist so wichtig, dass wir uns selbst gegenüber Geduld haben. Porque você esperou com ansiedade. Emocionalmente, você não se preparou para usufruir o que tanto você queria. Dann hast du ungeduldig oder unruhig auf diesen Moment gewartet und hast dich nicht darauf vorbereitet, wenn er tatsächlich kommt, dem emotional entgegenzutreten. Uma fruta na árvore, se você colhe antes do momento, você não a saboreia. Ou ela está amarga, ou não consegue, você não saboreia. Então, a paciência de deixá-la amadurecer e a paciência para saboreá-la. É você quem tem que ter essa paciência. Wie bei einer unreifen Frucht, wenn man die zu früh pflückt und isst, dann wird sie nicht schmecken. Also es ist genauso mit der Geduld. Also man muss die Geduld haben, das erst reifen zu lassen und dann zu genießen. Então, a paciência exige de nós até gratidão a Deus. Paciência no período que você está esperando, com gratidão a Deus que lhe permite isso. E paciência quando você está ao alcance, agradecendo a Deus porque está ao alcance. É em você. Geduld erfordert von uns Dankbarkeit Gott gegenüber. Also zum einen in Dankbarkeit dafür, dass wir auf diesen Moment warten, dass wir geduldig warten und dann, wenn man auch das Gewünschte bekommt, dann natürlich auch Gott gegenüber dankbar zu sein. Das ist, ja, für uns. Ju, você considera que se nós passarmos a enxergar aqueles que são instrumentos da nossa insatisfação, da nossa perturbação, da nossa falta de paz, e também as situações seriam instrumentos, se nós começarmos a enxergá-los como instrumentos de aprendizado, isso seria uma forma da gente alcançar melhor a paciência dentro de nós? Traria mais paz para nós se a gente conseguisse chegar nesse ponto? Fragen Sie sich auch Gedanken betrachten, die so als Instrumente unserer Unruhe gelten oder über die wir uns aufregen. Wenn es uns gelingt, die eher als Instrument unserer Entwicklung zu betrachten, wird uns das mehr Frieden bringen. Não tenho dúvida disso. Primeiro, essas criaturas que promovem o desequilíbrio da gente, promovem porque são ignorantes da lei divina. Primeira coisa. Ich habe keinen Zweifel daran. Also erstens, weil diejenigen, die als Instrumente für unsere Geduld dienen, tun das, weil sie die göttlichen Gesetze nicht kennen. Por isso eu comecei falando em compreender. Deswegen hatte ich darüber gesprochen, also über das Verstehen gesprochen. Se eu compreender o limite daquela pessoa que está no desatino, Wenn ich die Grenzen der betreffenden Person erkenne und verstehe, eu não vou aplaudir o erro dela, nem ficar conivente com o erro. werde ich den Fehler, den die Person begeht, nicht applaudieren, ich werde auch nicht daran teilhaben. Mas meu coração vai silenciar a revolta. Aber mein Herz wird die Auflehnung beruhigen, zum Schweigen bringen. E eu sei que a única maneira de ajudar aquela pessoa é orando muito por ela. Ich weiß
dass das die einzige Art, wie ich dieser Person helfen kann, ist, dass ich sehr gut für sie bete. E se tiver chance de falar com a pessoa, nós temos obrigação de, com respeito e educação, falar o que nós pensamos. Se tiver chance. Se não tiver, vai na oração. Wenn wir die Gelegenheit haben, mit der Person zu sprechen, dann haben wir die Pflicht, ihr zu sagen, was wir für wichtig halten. Wenn wir diese Gelegenheit aber nicht haben, dann bleibt uns das Gebet. Com uma pessoa em desequilíbrio, se eu for falar o que eu estou pensando dela, é capaz de atirar a arma e me matar. Wenn ich jemand, der im Ungleichgewicht ist, wirklich sagen würde, was ich denke, dann ist dazu in der Lage, seine Waffe zu ziehen. E as leis divinas funcionam de uma maneira perfeita. Die göttlichen Gesetze funktionieren wirklich perfekt. Quando chega o momento de interromper a violência de alguém, wenn der Moment da ist, die Gewalt einer Person zu unterbrechen, se a pessoa está exagerando no desequilíbrio, wenn jemand es im Ungleichgewicht übertreibt, as leis divinas funcionam e algo interrompe aquela violência. Die göttlichen Gesetze funktionieren und dann wird irgendetwas diese Gewalt unterbrechen. Coisas pequeninas acontecem e interrompem a violência do outro. Irgendwelche kleinen Sachen werden dann passieren und diese Gewalt der Person unterbrechen. Alan? A pergunta é relacionada com essa, mas a perspectiva é assim, há pessoas que, sem fazer algo especial, parece que nós perdemos a paciência automaticamente com elas. Mesmo assim, pessoas da família, pessoas próximas, elas não fazem com intenção, mas nós perdemos a paciência. O que fazer nessas situações? Die Frage bezieht sich ein bisschen auf die Frage von Alice und es geht darum, es gibt Menschen, sie tun nichts Besonderes, aber wir verlieren automatisch die Geduld mit ihnen. Also manchmal Menschen, die in unserer Umgebung sind, wie zum Beispiel Verwandte. Was sollen wir damit tun? Nossas famílias não são compostas de pessoas perfeitas. Unsere Familien bestehen nicht aus perfekten Menschen. Existem os que têm harmonia entre si e pelo menos um que é diferente. Pelo menos um. Diejenigen, die also wirklich nur alle sehr harmonisch miteinander sind, aber wenigstens einer sticht da hervor. Esse que nos traz incômodos, ele já traz do passado essa vibração, essa energia que choca conosco. Die Person, die uns also diese Störungen bringt das schon aus der Vergangenheit mit, also diese Schwingungen, die so ein bisschen im Clash mit unseren stehen. E o livro dos Espíritos nos fala muito sobre isso, nos explicando. Das Buch der Geister spricht sehr viel darüber und erklärt uns Folgendes. Se nós entendemos que aquela criatura teve a chance de vir conosco para se harmonizar, esse entendimento nos faz ter paciência com ele. Mas não pôr no colo e falar que bonitinho, está errando. Não. É preciso ter autoridade com quem desequilibra, mas paciência. Wenn wir also verstehen, dass diese Person die Chance hatte, unter uns zu inkarnieren, um sich zu harmonisieren, dann hilft uns das, Geduld zu haben. Das heißt aber nicht, dass wir sie auf den Schoß nehmen sollen und sagen, ach, du Armer, sondern schon mit Autorität vorgehen. Aber mit Geduld. Eu tenho uma pergunta, tem um manualzinho no dia a dia? Gibt es eine Anleitung für den Alltag über die Geduld? Olha, cada de nós traz os seus compromissos diferentes uns do outro. Jeder von uns hat seine
Verantwortung, oder bringt seine Verantwortung mit, die anders ist als. E o Evangelho segundo o Espiritismo nos dá direcionamentos gerais. Das Evangelium im Licht des Spiritismus gibt uns allgemeine Leitlinien. Antes do Espiritismo, Jesus já trouxe essas diretrizes mais amplas. Vor dem Spiritismus hatte bereits Jesus diese weiteren Richtlinien gebracht. Exemplo, caminhou 1000 passos, caminha mais 1000. Ja, 1000 Schritte gehen und dann noch weitere 1000. E outros. Esses ensinamentos de Jesus, as parábolas de Jesus, são pequenas receitas de aspecto geral, que passam a ser o manual de regras. Diese Lehren von Jesus, seine Parabeln sind kann man als so eine Leitlinie verstehen, die uns so kleine Regeln aufzeigen. O que eu recomendo é que não percamos a paciência com nós mesmos por não estarmos conseguindo fazer o que é necessário. Ich empfehle es, dass wir die Geduld mit uns selbst haben, wenn es uns nicht gelingt, das zu tun, was notwendig ist. Porque a gente pensa que já está num patamar de paciência. E acontece alguma coisa, a gente vai laburar. Wir glauben, dass wir schon so ein gewisses Niveau an Geduld erreicht haben, aber dann geschieht irgendwas und wir fallen dann. Não percamos a paciência e continuemos insistindo. A gente chega lá. Ja, verlieren wir nicht die Geduld und bleiben wir also beständig. Wir werden nicht schaffen. Ja, wir bedanken uns allen für die Geduld und für eure Anwesenheit, aber wir machen jetzt schon Schluss. Wir bedanken uns bei Joselma und bei Karin und bei den Mitarbeitern und Arbeiterinnen von Saya, die heute diese Tage vorbereitet haben. Und so machen wir unser Schlussgebet. Lieber Jesus, wir bedanken uns für diese Gelegenheit des Lernens, der Reflexion, der Gemeinschaft hier bei Saya. Herr, hilft uns, Geduld zu entwickeln, was wir alles hier heute gehört haben. Diese ganzen Hinweise, diese Erfahrungen unserer Schwester, die uns diese Wege zeigt, wo wir hingehen sollten. Geduld mit uns selbst, mit unserer Unausgeglichenheit, Geduld mit dem anderen, mit dem wir leben. Denn sie sind ein Spiegel von uns selbst. Dass wir eine andere Augen und Sichtweisen entwickeln, um uns selbst zu sehen und unsere Nächsten. Und die Liebe in unsere Herzen entspringt, wie Jesus uns gezeigt hat. Liebe deine Nächste wie dich selbst. Wie liebe ich mich? Wie geduldig bin ich mit mir? Wie kann ich mich selber ertragen? Und das Schritte und Schritten, diese Wege der Erneuerung in mich selbst zu machen. Dass Gott uns hilft und die geistigen Freunde an unserer Seite uns ermöglicht, dass wir unsere Augen aufmachen und diese Wege der inneren Erneuerung zu gehen. Wir bedanken uns, Herr, für alles, für diese Geschenke heute Abend
und bitten auch, dass wir diese Geduld in Mitte unserer Familie zeigen. Da ist der wichtigste Punkt unserer Familie. Und auch alle Menschen, unsere Nächsten, um uns herum. Wir bitten auch Geduld mit unseren Brüdern und Schwestern in der Gemeinschaft, in der wir leben, auch hier bei Saya und jeder in seiner Gemeinschaft. Danke, Herr. Und in diesem Moment schenke uns auch deine Segen, diese Segen, diese Licht, die uns durchdringt, die uns Ruhe bringt, Harmonie, Freude, Gesundheit in unserer Seele und in unserem Körper. Gesundheit mit unseren Worten, dass sie Frieden bringt in uns und in uns. Dass wir jetzt diesen Frieden spüren, diese Energie, die uns durchdringt und Freude bringt. Und so bedanken wir uns bei Gott, bei Jesus, bei unserer Mentorin Joana de Angelis und alle Freunde, die uns beistehen. Amen.